Dantang Presbytery Moderator Rev Mondoli Kangthim Ahin Mondoli Kangthim Pastoral Meeting Pen Ahukum ke hangateng si Presbytery Moderator Rev Presbytery Moderator Rev ini nang itum memprek longsang si Presbytery Moderator nang itum apa Langlo Anam Aphan Induk Ardong Sena Anam Kadong Kabe Marta Kristo Kenpa Aru Hiro Pen Alam Lipang Kadong Kabe Amara Hempu Ketrenei Keplansi Mondoli Aphan Udairo Mondoli ke Kristo bang Arpulo Kapen alang li kado kagabing kado amar akar Kapechok lim asong toksi Ang isang Mondoli ke chok Chok Station Mondoli Kangthim Aphan Chesiglo Rongchingri Mondoli Purkibia Sapo Porhilona 2007 molom pensi Rongchingri long girza pe man kon bom lo setame halabang so ahut tok kelang bodia bang lapuan karim ke be bang chindu tok de pen ajoksi klandak mate angton arikot abang ke chinidun dak detlo lasi nilitum ka chinidun an pen alam abang ke lapuson si topon lo alabang so ahut ning ka 2017 molong ke ato na phai setame kompik lam sar harsik timung lapen sar kirim ti full member bang privet lo lapen full member kalilang bang 11 lo kado kabe 15 lo Lapen hala bangso ahut missionary atum bang bom si sar harsing tum hem along si girza mate gardom seta penang pongkom lo la puson si dambom bang bom si lingkan 2007 pen 2013 ahut an ke gardom hem apans abihi lidun bom lo Non Jesu Kristo Mondoli Apu Lapen Ahempu Hempen Ini ami pen Bangso Rongchingri Mondoli Aro Preaching Station ke Mondoli ke plan via pa Neri Mondoli Hempre Itamo Mondoli la ke ahokan uzo Lapen Aden lopot si la bangso Mondoli seta Ahokalam kasetana dim Lapena hokala maputak kachiki amondoli paceplana bangso mondoli ke anam lam kapor hi lapen ke thanadi kangthire ta sakramen akam ke madi aram kangthir pen inso aroso kachepangri adi hem pu Jesu Kristo long kachingli tu ahin ke the ding porbo chi apha an keme kelomadim karjong kangthir pena jok Jesu Kristo pa ke gloya tuma ho pen kaching vaira ra adim paseplamna amen anam lam arusena em pu Jesu Kristo pro labang so aromathak ne Mondoli kimpo lapen ke thi ta ngatu ke do adi majapok ta la aheneji lailo tamte nang litung non pena paraja kaprek lapen kachimine adum kali bonta nang litung aphan kangthiratong atum malong ratangong lapen ana mahema samho tumang mongta la khal ke toita atum lapen mon khi atum athak hem thu rathak ason se nang litung ki tanglo Tapera thang nai kenang sop arlong helo
Kristo Jesu ame tham mamalo. Alang li pen kache lang pensi he mahurtin ating pensi kache ra pensi hem pulo. Yedo apot kang thi to ma hem thepi kang thi the gomlo. La pen nang li tunta lang li long chelang pensi elong pensi he mason he bom si ka jong pena jong. Ana kedo adi ceplang lo. Amen. Rongchingri Mondoli Ban Ana Mahir Jume Ha Hotel Tumadan Ana Malong Odai Ban Mondoli Asa Prodip Singha Standing Committee Member Diphu Presbytery Moderator
ka ve din ke do amar apha ka pe chok ni ma son thot si ame thang ka mondoli pena chok ni lo astro lam tang thil ka por hi putak tum ka do ka ve pha ama ma hi ne pa ka do na mondoli pena chok ni lo mondoli ke Kristo abang artu Kristo a over Bible kapital lang ta pulutante mondoli ke Yesu Kristo apisol putai tu teklong lo bini ana mapa pramsi ka chorola ilana tege tuma mondoli kaila mo lam dam pulutante kece una hutke monita kom pigla ka phere min nang ka doji nang ka ching ru atum missionary tu pastor atu evangelist atum do se tame metha mondoli de lam dam pulotante ke ja tu afan se tame ka chere nang ji ka charuri nang ji ka chini nang ji ka phere thai du se tame ke chen si hut mondoli asoratum anam nam ke kroi pen ke bolo penang adi malong sitame penang ana tum ke ponghari long nang ka cherui zui ako fellowship ta nang ke pri thuden lason adi along penalong tum adulong lo sitame pini labang sol tuma mondoli abangke ke cheng penana ma pha ke kroi pome pen langli phan arjap thik pen ke kroi thir klong pen alangli tum nang ke do pen na opsi ini arli ke the preaching station puta kali fellowship puta kali Rongchingri Mondoli itun ham tang lo lake kado kabe ke ana majung tu me inong lo wajah ya pathian ne nak lo tu seila tentu caco de kan saya lucu kau kan Krista tak sani ni tu lalpani kau kan real bona cisam sama cung tecu tung kaporita asumsi mondoli ke Kristo ke apu nelitum ke o lape hu ke kai ke do rafer ne ken chot ne phong bar dan la ne ko ne ri ne pu la ha ga do ko he malong sang de ne ken chot chi phong bar ko chui da ko ute upai de ken phong along si da ku tang te nam ko ta da nam rita nam du meji la solo me thama pu se tame pine opu ne pu kala ang chore de ne tu ke ha barso he dana nam pu pulo tang to su dia ang cho bo au ke oke barso hem dam ulelo dam dura pelo adam dam pulotang te bazar dam pulotang te kado ame dam exam kit pulotang te kado ame eso ke chio lage tum chini lo senave ke so ke long una hu ke kopiro so chio ke nam de hemo si duno le juida tu pupe blanket Palemalong si blanket aperlong si dunia jam long pulo anak keso pulo lape lasi pu lape oke prepare prosaro pol nang ke puke Yesu Kristo ke tuma mondoli ke oglo pulo tamte epu kamatha song chi tum ke da di neli kamatha
asonsi ngedam make lake kopona ke nasa apilo ngene dam e dam bulotang te upensi dam bulotang te chingkoi ko ne pu pe ne o kadok me control tu dam rona tu dam tha bulotang te ana par ke apa ta ke dam lo tu dam tha pu bulotang te e pu ni ta ni e pu Yesus Kristo ke mondoli na peni tu ma oglo litun ke oglo pulo tante Yesus Kristo ning ke hampe mondoli ke danji bukalo nasi prosaro pola bangsi labang so alam nang pamparta na ke chini pongo na la pene puke mondoli ya puke he Yesus Kristo pulo tante mondoli lo pastor du seta Mondoli asara tundu setame, alam itu maning ke ham aling itu kamle, tuma hem puji Yesus Kristo ning ke ham pensi tu kamlo, lake sibulo na, la pena duntua bangke ke episkopal pulo are ke lo orang se, episkopal tu ke bishop ke do atuma mondoli sedame bishop ke do atuma mondoli ko sedame isimet kali Roman Katolik atupke bishop do seta ala angsomalong ke bishop dola lapen cardinal dola ako angsomalong ke koplo ke po alangli ng kansa ya somsi Roman Katolik atu kami akapre nga mondoli tuma langli tuma bishop aning ke hampen si mondoli ke kampung la sona mondoli ke episcopal la pera dun tua bangke congregational ahut ke along ke mondoli lokal mondoli ke alam la per aja kong happy pastore ta may pi ta la ana man pi Presbytery may pi ta chingbai chingsai du se ta me la ana man pi pe ame thang lokal mondoli anin ke ham pe sin ke dam ko la tun ke congregational ili Presbytery na tun ke la son kali mondoli sa pastor di ko na tun nam ka chingbai che thang se roi amondoli denu a he na bang abedenu moderator puseta nikan isi answer morning day tuba mondoli sa bola sing tero ke moderator so achoy ka ching choy uno ke alam pathe lungle aja ko pathe lungle uma mondoli sa pastor tu ben chingki che thang pen Presbytery ta kam aso tot si pastor e dalong ke chairman aning ke hamalan ben si itung dam de pastorate aning ke standing committee aning ke ham ason si lapuson sida mondoli lokal mondoli lang dam pusada me pastor aning ke ham mondoli sar aning ke ham ason sida de mondoli committee pe ma tha pa me si chingbai ame si lapuson si nang ke dam lake Presbyterian nizi usipuro Presbyterian mondoli long ke pastorate ame pi alam aman nang ke pi Presbytery ame pi alam karata alam aman nang ke pi sino Peace General Assembly ke rata alam